Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 3 tarík Me 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Bura Sidda farar mazé fañs sangor fura di felaiyé, faijja maincóre lorai loi zargói, bonduk marer, guli marer. Arkan. Mondur Siddar fara né ki farar mazé tinnán manúic, tinnó manúic ekkán góror mazé góille dé deikké, fara yián gíriyoré gór fura di felaiyé. Tuáñra górot ki? Tuáñra górot ki? Tuáñra none dec azad goríbolla theka loiyó dé. Rohingya koumottí, ó Rohingya thaimodho, ARSA r manúic ókkol, tuáñra none dec azad goríbolla theka loiyó dé Rohingya koumottí. Tuáñra górot ke táko? Tuáñra táiba dé murat, ferat, zoñlot. Tuáñra górot ki? Iín hodún biyahol, beiman, honó durus sára, endila hodún gadá loi, gúra loiyoré zurgilé, hodún hóssor hoó dé, hodún cis foidó. Ínor nam hóssor. Iín hodún endilla uggúa januar udda hotá iín nohoibó maincé hoódde. Keén? Tuáñra dec azad goríbolla giyó gom hotá. Tuáñra maincó górot ke táko? Tuáñra murat ferat eçe no táiba. Tuáñraré hone theka diyé dé néki? Tuáñrattú fet baijjé dé néki dec azad goríbolla? Hoó. Fet baijjé dé né tuáñrattú dec azad goríbolla, Rohingya thaimodhor manúic ókkol? Ítararé modot sodot goródde manúic ókkol. Iín manúic ókkole hoói zargói faredde kiyá hoói faróni? Rohingya hotá edde Mog hotá miyaiyóre ekkán hotá asé. Iínoré hoóde maiyafunda. Hotá iínoré duniyanoré kiyal goillé Rohingya hotá edde Mog hotá duniyanoré miyaiyóre ekkán hotá neilé. Iínoré hoóde maiyafunda. Maiyafunda manúic ókkol tuáñra. Étella hotá iín fúnodde. Tuáñra matode, honó action reaction nái tuáñrattú. Tuáñra matode. Hodún tuáñra social mediar mazé matode. Abke ehón ze zobana muúmikká bicí gorí, zobana bicí gorí aiyér, bicí muúmikká báñger zobana, tóile aró bicí gorí matoinna uçódde. Zuge zuge, dhoilla dhoilla, thaime thaime manúic ókkol tuáñra matoinna uçódde. Zeto óto sailé tuáñra matoinna neelódde. Ek haza matoinna, iín matoinna. Ham goróinna 0.0001%. Ho zero? Sair zero baade 1%. Matoinna 100 mazé 50% matoinna. Ham goróinna ka 0.00001%, sair zero baade. Tóile 4000 manúic mili udda ezzon ham goróinna no fore. Sair zero baade 1%, 1% óile 4000 manúic gonile ezzon manúic ham goróinna no fore. Toi étella endilla hotá iín tuáñrar fouj ókkolottú fúna foredde, tuáñrattú fúna foredde. Yián hotá loo tuáñra. Matoinna bicí óigiyoi, beca matoinna, dhoilla bodhoilla matoinna, sual goróinna, sualor uore sual goróinna ókkol. Gorí faróde yiáno honódin goijjó de nái. Gorí nofaródde yíanor mazé de házaro bahana diyóre basi zoórgoi. Aijja zodi añára Bormát táitam, hoto bicí kessú goittám, añárar monti Mogé kessú gorí nofaitto, eén gorí nofaitto. Toh Mog ókkole de asé, aijja añára decót nái, ai zaiyó nofarí, duré fori gelam boi. Bahana wa. Zaiyó nofarí, duré fori gelam boi, keén goittám? Bahana. Iín hoibá tuñí. Tuñí zeçé asó, héçe udda tuñí ham yían gorí nofaró. Misal tor uore, Tuñí ze górot asó, Bormár mazé góror mazé áf goillé en hoilé beça uwá hoçé tuai, toratori tor mamuré tuai zagói, tor hakkú tuai zagói en hoói telifón. Tuñí zeçé asó héçe tuáñr góror mazé áf goillé, tuáñr góror mazé biccú goillé, undur goillé, kusari tuáñttú neela fora foribó, neela foribó hámaka. Ebbe zodi áf bole dái ói, Toóu áf mora zettót loon nófa, fuainde ki goré? Fuainde hóde góror mazé áf asé, añára nozaiyúm en hoói dhorar zettót. Tuáñttú felasthikor áf óile uggúa kini aní, dorozar loizai dháic dháic bazzai, engorí loçí uggúa di gutáiyore fuaindóre deké fangóri neelai duré fei diya foribó, fuainde zen etminan ó. Yían tuñí gorí faro de háma. Lekin tuñí yíanor mazé udda bicí duré de, ziyán gorí nofaró yían óile aimmor, ziyán gorí faró híyanor dháke udda nozor. Eçé hodún manúic iín hoódde hotá iín. Hoto dóilla nohoónne. Huníkiyóre toó hono huníkiyór gal huníkiyóre basi bon gorí nofaré. Toó ekkán zinis asé de ki, bon goríbar ekkán cúbida asé toó. Yíano tuñí gorí nofaró. Ki? Uda mato, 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 mato. Ibáye ekkán hoiyé, tuáñttú tinnán sual foida óigiyoi. Huníkiye zodi ekkán hotá hoiyé moto, tuáñttú tinnán sual foida óigiyoi. Cúru gorí diyó tuñí. Ar buzát mazé hono tuáñr dóil baró, hom buzér de hono manúic nái. Baanna tuñí beggún buzó tuñí. Háli ekka duré fori giyó goi de, Arkanor zobinottú tuñí. Hotá buzí faró? Iín óilde hotá. Ehón soledde, dizain ói diba. Ar hodún maincóttu fet fure, endilla fet fure de. Rohingya thaimodor boucó ókkolor óite dóri ore re bou ókkol foijjonto iínore honókiye honókkan kessú, dase folanaye theng dhulai diye en hoóne saá de. Folana saafe dase, matár sulore beha gorí haitte, folana saafore ene, folana saafe. Honókkan zodi kessú hoiyé en hoilé mori giyé buli elan gorí dibo. Ekkuare mori giyé. Folana mori giyé 4 baze. Toi moiror azan dile dofon goraibo. Toi tuáñra guruf banai banaiyore, dase sistem banai banai uggúa manúic hát gurufot, 40 gurufot, 50 gurufot, tuñí mati zano de, mato de, tuñí kiyóre nocormo de, tuáñr corom tuñí nosino de, étella tuñí mato de, yíanolla buli tuáñre 17,000 gurufor mazé ijjotolla galaijje, tuñí yían ijjot buli buzor. Tuáñr uggúa mattua buli buziyóre golar de yían tuñí nobuzor. Masailor toror uore tuáñr uggúa galu buli buziyóre, tuáñr guruf inot golar de yían tuñí nobuzor, mattua, mattulla. Ei yían tuñí nobuzor, tuñí yíanore ijjot buli buzí táikko. Uggúa fadda manúic asé, ziyót yót gal mare de, íbar ekká aniyóre eçé golo, matar do. Guruf nizam mari táile íba hoborot sár niki en hobo maincé. En hoi tuáñre goul loi zar de yían tuñí nosino. Toi decór uzu ki báfiba? Tuáñr zindigir hotá hoite hoite thaim fura zagói de onnoba. Allah tuáñre toufik douk, bekkúnore buzíbolla toufik douk, cis yián bicí very important cis yián. Hér bade Bangladec hár baror mazé añárar nosib bicí hóraf. Hár baror mazé añárar nosib bicí hóraf. Yián Bangladece añárar uore yián sóoliyot. Hár baror mazé endilla ekkán kessú goré ítara. Añárattú cis ín buzí faron sa. Dusra kilifot zai.